Play. Hey, Giovanni. Live? Abo. Si, si, nem ku bisa extra pa nos bai live tambe ora. Ja. Dat is het nummer van Wim. Dat is waar het komt. Sinku minuut na tres. No se pregunta, mira ka konta storia. Ok. Awor si ok grandi studio oyentenan tambe di radio live felis djadumingo anochi. Ya caba ta 2 minuut pasa di shete djanochi y manera nos a anuncia nos ta pendiente pa un rueda di prensa cu a keda yama door di gezaghebber di Boneiru y e team cu ta manehando e asunto di coronavirus. Nos ta pendiente ainda na no tin avansa, nos ta de acuerdo cu 4 minuut lo tin dos persona na e mesa aki pa duna informacion na comunidad di Boneiru, na pueblo di Boneiru. Awenochi gezaghebber señor Edison Wijnand ta riba tempo e asunto aki lo dirigi su mes atrobe na comunidad di Boneiru. E ta ser acompaña pa Dòkter Giovanni Brans cu ta banda di dje cu ta e director di Fundacion Maria Lara cu ta maneha Bonochi tur presente. Oh, oui. Naturalmente, primeramente, e loke ta gezaghebber di Boneiru, ku ta bai dirigí su mes awenochi problema kiko tur gezaghebber tin di bisa e reunion ku nan a yama algun rato pasá di tardi i pa awor aki shetornan kuminsá ku su mes di gezaghebber di Boneiru. Miembronan di prensa, felis atardi, felis anochi, bon bini na e conferencia di prensa aki. Manera cu ya nos a anuncia durante den invitacion cu esaki lo ta un. konferensia di prensa pa duna un update riba e situashon di coronavirus. Gezaghebber lo hiba palabra promé, despues sigui pa dòkter Frans. Manera semper ku boso a akustumbrá ku konferensia di prensa ku ami ta koordiná, e tempu ta limitá pa e parti di hasi pregunta, pues nos ta duna palabra na gezaghebber promé pa despues nos bai over na e parti di pregunta. Gezaghebber. Danki Lucia. Bon nochi tur miembro di prensa, esnan ku ta sigui nos via di media. Un felis anochi bosan tur. Bon bini i Danki pa sigui e rueda di prensa aki. Mi ke kuminsá na bisa ku awe den nos reunion di ekipo maneho insular di nos a alsa e nivo di koordinashon di dos bai tres, ki kisa e ke men ku den e kuadro ei nos ta usa e ora ei Hisa e nivel di responsabilidat riba isla di Boneiru i nos ta simplemente añadí Rijksdienst Caribisch Nederland tambe den e henter e toma di desishon etcetera i den kuadro ei tambe ta splika ku awe nos tin ayuda tambe di parti di e trahadonan di RCN den nos sistema di Komunikashon. Tambe ta forma parti awor di e ekipo di maneho insular e representante di Reino ku tambe ta tuma parti den tomo di desishon. Na e motibu tambe di esei ta ku tin hopi kontakto awor ta tumando lugá entre Boneiru i na e nivel di ministerio na Hulanda ku Ta rekerí ku nos mester tin dor tambe bon komunikashon ku Hulanda di parti di representante di Reino. P'esei e ta wòrdu hinká tambe den e ekipo di maneho insular. Na e momento aki mi por anunsiá ku ainda no tin ningun kaso di coronavirus òf sospecho di coronavirus na Boneiru. Manera ta konosí, ayera a drenta e beschikking, ministeriële beschikking, pa ku ta sera e espasio aéreo pa pasaheronan entre Europa ku Boneiru. Esaki a base di un petishon ku mi persona konhunto ku e tim di maneho insular a hasi na minister di Infrastruktura i Maneho di Awa. I e minister a bai di akuerdo i a sera e espasio aéreo no pa Europa so, pero pa algun otro paisnan tambe ku ya ta konosí. Manera nos sa ayera ora e desishon a kai ocho or ora hulandes, tres or djakinan, e avionnan ku tabata na kaminda kaba tabatin un i nan binti pasahero, esun di KLM i shen bintinuebe pasahero tabata riba esun di TUI ku a aterisa ayer anochi. E pasaheronan aki a wòrdu risibí pa un ekipo di nos Departamento di Salú Públiko, di kua e personanan aki a wòrdu atendé tambe segun konforme e protokòl ku nan mester wòrdu atendé kuné saliendo for un pais di riesgo i esei ta kontené entre otro preguntanan i tambe un lista di preguntanan ku mester a kontestá i tambe Nan lo wòrdu monitoreá durante dieskuater dia kaminda nan lo tin ku ehekutá social distancing, kual ta no no duna man, no brasa, etcetera etcetera, tene un distansia i tambe si mira ku ta haña e yega na e síntomanan di e malesa mester tuma kontakto ku nan dòkter di kas òf un dòkter aki na Boneiru. Naturalmente e screening aki ta wòrdu hasí dor di un team di médiko i enfermeronan enfermeronan ku ta bon prepará i a base di esaki nos Maria Daal departamento di Maria Daal tuma esaki komo su responsabilidat por ta Giovanni dòkter Giovanni Frans por informá esaki mas den detaye aki rato. Mi por menshoná tambe ku no ta tin ningun pasahero òf crew member ku a yega ku ta mester bai den isolashon òf mester hasi un tèst di laboratorio al respekto. Mas aleu mi por informá ku awe tambe tin un vuelo di KLM ku ta yega Boneiru mas aki rato ku tin abordo diesun pasahero di di. siudadano bonerianonan ku tin ku bai akinan. Nan lo wòrdu risibí i di screen mesun kos ku esunnan djayera. Mi ke menshoná ku desde awe ningun tur e buelonan ku ta bini di Boneiru for di Hulanda ta bini bashí. Ningun pasahero no por bini riba e buelonan ei. Ta asina ku esaki ta pará tambe den Ministeriële Beschikking. Esun chesunnan ku ta yega awe ta a base di un mes komunikashon ku ta tin ku e liña aéreo a pone ku e personanan ei a pasa i ta yega Boneiru awe. Pero esei ta awe ta e último dia tambe ku e avionnan ku ta biniendo for di Hulanda òf Europa ta yega ku pasahero Boneiru. Al rebes si nan ta sali yen pa e repatriá hulandesnan ku ke bai nan pais bèk. Komo mi ke splika tambe tokante di e seramentu di aereo un tiki asina aki, e espasio aereo. Komo gezaghebber mi no ta esun responsabel òf esun ku tin e outoridat pa hasi esei. Den nos konstelashon aktual ta asina ku e minister di Infrastruktura i Maneho di Awa ta esun ku por sera e espasio aereo aki. Loke nos por hasi na Boneiru aki kaminda ami ta responsabel p'e ta komo presidente di e ekipo di maneho insular kaminda e tipo di di problemanan aki ta wòrdu diskutí. Nos por pidi i konsehá i hasi un petishon na minister pa hasi esei i komo gezaghèber esun responsabel den e kuadro aki ta hasi e petishon na minister. Manera mi a splika esun pa e parti aereo europeo i otro algun otro paisnan a wòrdu aprobá i esei nos a drenta na vigor. I ayera tambe nos a saka esun ku lo tin ku konta tambe pa paisnan manera Merka, Canada, Santo Domingo i Colombia. Esei e desishon ei no a yega ainda, nos ta spera nos ta spera di aña awe, pero lamentablemente òf ya konsiderando ku na Hulanda tambe minister tin hopi kos ta hasiendo pero nos ta poniendo lo máksimo i hasiendo pone preshon pa asina nos por haña mas pronto posibel na Boneiru i nos ta spera ku e lo por ta ei pa mañan. Tanten ku e desishon ei no ta asina, nos lo ta trata tur e paseronan ku ta yega for di e destinashonnan ku mi a menshoná awor ei, mes a base di mesun protokòl di e departamento di RIVM i tambe di e konforme esnan ku a yega e último dos dianan. Mi ke menshoná tambe ku e personanan ku òf residentenan boneriano ku ta na Hulanda awor aki no tin e posibilidat mas pa nan por yega Boneiru debí na e siere di e espasio aéreo. Den e kuadro ei, personanan ei por dirigí nan mes na e Ministerio di Asuntunan di Eksterior pa asina nan por wòrdu yudá si ta nesesario. I manera mi a menshoná, ningun avion no ta yega for di Hulanda òf Europa mas awor aki ku pasaheronan a bordo. Manera mi a menshoná, nos no tin ningun kaso di òf sospecho di den momento aki di Coronavirus, pues den e mesun situacion aki nos lo no tuma ningun otro medidanan adicional den pa cu e asunto aki, pues nos lo no cera scolnan, nos lo no cancela ningun actividad cu tin planea y esaki netamente ta loke nos ta haci tur dia tambe, nos ta sinta wak con e situacion ta y a base di esey nos lo tuma un decision ora yega asina leu cu mester tuma un otro decision contrario na esun cu mi a caba di menciona awor aki. Si nos mira mucho mas delanta pues actividadnan manera dia di Rincon of campamento pa dianan di Pascu di Resurreccion tur eseynan segun e situacion di awor aki nos no por tuma un decision riba nan, nos tin cu warda y dia pa di cada un dia nos ta tuma decision considerando e situacion con e ta y con e ta birando. Loke mi por menciona tambe cu como gezaghebber cu conseho no colegio ehecutivo nos ta traha un palabracion cu Pampañan nos tin un reunion special di colegio ehecutivo caminda nos lo cuminsa atende cu inventarisacion di posibel consecuencianan y impactonan cu e situacion di coronavirus aki lo por tin pa Boneiru. Esaki lo parti lo por tin consecuencianan social, financielo, economico. I mañan i tambe turístiko esei ta mañan nos lo tin un reunion speshal kaminda nos lo tuma algun desishon al respekto. Na final lo mi ke menshoná ku mi ta hasi un apelashon riba un di tur pa nos por mantené nos kalmo, mantené kabes friu i keda trankil. Mi ta Lamentá ku awe ta tin un protesta na aeropuerto kaminda algun hende a tuma e inisiativa di bai protestá. Mi ta kere ta nan derecho pero mi tin ku laga nan nan mester realisá ku nan lo ta hasi mas daño ku nan ta kere den e kaso aki. Apesar di esei mi ke menshoná ku Gezaghèber ta hasiendo lo máksimo huntu ku e tim di maneho na Boneiru pa garantisá salubridat públiko na Boneiru i esei tambe ta algu ku nos ta hasiendo tur dia den tur reunion nos ta reuní por lo pronto i tur loke ta den nos alkanse nos ta hasi pa evitá ku salubridat públiko ta bin den problema i kreando tipo di Disturbionan asina aki ta solamente stroba e procesonan cu nos tin, ta kita e focus cu nos tin como team di maneho insular pa por traha un mas duro pa yega na un pa mante pa salvaguardia nos salud publico. Mas aleu mi ke hasi un apelashon tambe riba nos komunidat pa manera mas e bia pasá pa evitá un akaparashon eksesivo, hamsteren manera nos ta yam'é. Manera mi a menshoná bia pasá tin sufisiente kombustibel na Boneiru tantu di kuminda i tambe tantu den kuestion di fuel, pues tin sufisiente por lo pronto i tambe barkunan ta yega na Boneiru yegando Boneiru ku mas manera ta normal. Pues den kuadro ei tambe mi ta hasi un apelashon riba un i tur pa nan tene kuenta ku esei i kòrda riba nos próhimo tambe ku lo mester tin pa nos tur i sufisiente ku nos por usa riba Boneiru. Finalisando mi ke menshoná ku riba nos Facebook page di Gobièrnu di Boneiru nos a pone tambe algun Pregunta i kontestanan ku mas ta wòrdu hasi den e kuadro di coronavirus i mi ke dirigí tur hende pa e Facebook page, nos web page, nos disaster prep kaminda tin informashon kon pa atendé den e asuntu aki i tene kuenta ku eseinan i ehersé koutela manera mi a bisa i keda kabes friu, trankil pa nos por garantisá huntu un salubridat públiko Sigur pa nos tur. Danki. Mi ta hasi mes ora na Hulandes. Ik wil beginnen om te melden dat wij vanaf vandaag functioneren op coördinatieniveau 3. Dat is een boveneilandelijk niveau, wat betekent dat nu ook naast het lokaal niveau van coördinatieniveau van onze EBT, Eilandelijk Beleidsteam, ook boveneilandelijk in het geheel met de BES en ook met behulp van de Rijksdienst Caribisch Nederland en de Rijksvertegenwoordiger functioneren. Dat verklaart ook deels de aanwezigheid van medewerkers van de Rijksdienst Caribisch Nederland die ons hierin ook assisteren. Ik wil melden dat op dit moment er op Bonaire nog geen besmetting of verdenking zijn van het coronavirus. Zoals bekend is het luchtverkeer vanuit Europa en nog een aantal andere landen naar Bonaire sinds gisteren niet meer mogelijk. Na een verzoek van de gezaghebbers, ondersteund door mijn EBT-team en ook met steun van RIVM, is er een akkoord van de minister van INM gisteren ontvangen in een ministeriële beschikking, waardoor alle vliegtuigen vanuit Europa en een aantal landen geweerd worden. Toen dit besluit gistermiddag om 3 uur Bonaireaanse tijd, 8 uur Nederlandse tijd werd bevestigd, waren al twee vluchten onderweg naar Bonaire. Een KLM-vlucht met 20 ingezetenen en een TUI-vlucht met 129 passagiers. Deze passagiers die waren gisteren opgevangen op de airport, op BIA. Die zijn gescreend conform het veiligheidsprotocol van de afdeling publieke gezondheid Bonaire en natuurlijk conform ook protocollen van de RIVM. Wat dat wil zeggen is dat mensen dagelijks gemonitord worden op gezondheidsklachten en daarna worden ze ook, dienen ze deze mensen 14 dagen social distancing toe te passen. Wat betekent dat? Geen handen schudden, geen omhelzing, niet zoenen, 2 meter afstand houden van andere mensen en vermijden van grote groepen, ziekenhuis, huisarts, ouderverblijven en of scholen. De groep die de screening heeft afgenomen gisteren zijn medici en de verpleegkundigen. Die hebben dat gedaan aan de hand van een vragenlijst en door observatie wordt een risicoanalyse gemaakt. Mensen die geen klachten hebben mogen naar hun bestemming. Mensen worden dan ook 14 dagen naar gelang zij op vakantie zijn gemonitord. Wat betekent dit? Mensen worden dagelijks gebeld en gevraagd naar toestand van hun gezondheid en hoe ze voelen. En aan de hand daarvan wordt ook verdere beslissingen genomen. Deze mensen worden ook dringend verzocht om thuis of in hotelkamers te blijven, of appartementen te blijven. Indien men toch naar buiten moet, dan vrijwillige distancing toe te passen. Dit is natuurlijk, zoals ik net zei, geen handen schudden, omhelzing en trachten 2 meter afstand te houden, et cetera, et cetera. Ik wil wel meegeven, dit is natuurlijk allemaal op vrijwillige basis. Er waren ook geen passagiers of crewmembers die in aanmerking kwamen voor een isolatie en of een laboratoriumtest. Vandaag kwam ook nog een K L M-vlucht aan. En op die vlucht zijn er 11 passagiers, allen ingezetenen van Bonaire. Dit is door een misverstand, heeft dit toch kunnen plaatsvinden. Deze passagiers, als ze aankomen, worden ze ook, net zoals gisteren, gescreend conform hetzelfde protocol die gisteren werd toegepast op de anderen. Ik wil met nadruk opstellen, vanaf heden kunnen geen ingezetenen meer en ook geen enkele passagiers vanuit Europa naar Bonaire vliegen. En dat betekent ook dat mensen die ingezeten zijn van Bonaire, die kunnen ook niet meer richting Bonaire vliegen met de KLM of TUI. Dit tot nader orde en dat is dan tot sowieso 27 maart, gezien de situatie wellicht met verlenging of niet. Mensen die vast komen te zitten in verband hiermee, die kunnen zich wenden tot het ministerie van Buitenlandse Zaken en daar kunnen ze eventueel wat meer informatie krijgen hoe te handelen. Als gezag hebben, doe ik natuurlijk alles in mijn vermogen om, wat in mijn vermogen ligt om de volksgezondheid te waarborgen. Er zijn echter enkele beslissingen die op een ander niveau dienen genomen te worden, zoals het afsluiten van het luchtruim. Dit zeg ik als uitleg op verzoeken die, of tenminste reacties die ik, en vragen die ik krijg, waarom we de andere luchtruimen niet sluiten. Dit is het autoriteit en bevoegdheid van de minister van Infrastructuur en Waterstaat. Wat Bonaire kan betekenen, wat de gezaghebber kan betekenen in deze, is als voorzitter van het eilandelijk beleidsteam, kan ik met andere kolommen die mij hierin adviseren, een verzoek, een advies aan de minister vragen om de luchtruim te sluiten voor medische redenen. Dit moet natuurlijk onderbouwd worden door redeneringen van redenen van de IVM die wij ook meegeven. In dat kader is gisteren het verzoek voor het afsluiten van luchtruim voor de Verenigde Staten, Canada, Dominicaanse Republiek en Colombia verstuurd. En daar verwachten we ook binnenkort een reactie van de minister daarop. Terwijl deze beschikking nog niet officieel afgegeven is, zullen alle toeristen uit deze bestemmingen conform de bestaande protocollen gecontroleerd worden en opgevangen worden op onze airport. Dat zeggende, in het algemeen kan ik ook melden dat wij geen aanvullende maatregelen zullen nemen zolang er geen lokale besmetting van coronavirus is. Dus we sluiten geen scholen en laten geen zaken, geen evenementen of andere zaken af. Dat zal veranderen zodra de situatie daarom vraagt. Voorlopig gaat het bijvoorbeeld het kamperen met paasdagen of Dia di Rincon Gewoon door tot nader orde. Wij bekijken dit natuurlijk in een dag bij dag bijeenkomst die met, samen met het landelijk beleidsteam en naar de situatie verandert. Naar gelang daarvan zullen we ook handelen. Morgen zal ik samen met het bestuurscollege een bijzondere bestuurscollegevergadering inlassen, waarin er een inventarisatie gedaan zal worden om de impact van de situatie van het coronavirus op het eiland te bespreken en besluiten te nemen op het gebied van sociaal, financieel, economisch of toerisme, dat wij al voorbereidend op dit het een en ander besluiten kunnen nemen om die impact te verzachten. Dat als onderdeel van onze contingency planning voor economische impact van de situatie. Maar ik wil natuurlijk ook benadrukken dat onze prioriteit nu ligt op het bescherming en van onze volksgezondheid. En dat is prio nummer 1. En daar doen we ook alles onze, gaat al onze capaciteit en aandacht naar. Tot slot wil ik u allen oproepen om het hoofd koel te houden en ja, gezond verstand te gebruiken en geen onnodige acties of protesten te ondernemen, zoals vandaag bij het vliegveld. Als gezaghebber heb ik uw zorgen gehoord en ik kan u verzekeren dat wij er werkelijk alles aan doen om alle mogelijke preventieve maatregelen te nemen die nodig zijn en binnen ons bereik liggen om de bevolking van Bonaire te beschermen. Door onrust te creëren houdt u ons hele team van onze primaire taak. Dus ik wil u met klem vragen om rustig te blijven en ons ons werk laten doen en focussen op de stappen die nu echt nodig zijn om de huidige situatie rondom de coronacrisis te beslechten. En natuurlijk zal ik als gezaghebber en ieder, wanneer dat nodig is, op de hoogte houden van wat er gaande is. En als er iets drastisch is, zal de gezaghebber natuurlijk ook dat naar voren brengen. Nogmaals doe ik ook een beroep op een ieder om niet te gaan hamsteren. Er is voldoende voorraad, zowel van voeding als van brandstof voor een ieder. En nog steeds is er aanvoer van een transport van goederen naar ons, op normale wijze naar ons eiland. Ik wil ook meegeven dat vandaag zijn ook de meest voorkomende vragen en antwoorden voor reizigers en belanghebbenden op onze Facebookpagina geplaatst. Ik zou u dan willen adviseren om die pagina te bezoeken, onze website, onze disaster prep, dat allemaal te kijken waar en hoe wij moeten handelen in de situatie met de coronavirus. Tot daar mijn verklaring. Palabra na Dr. Giovanni Frans. Adelante. Bon nochi, bon nochi, miembronan di prensa. Si mi tende kon bon prepará gezag tabata ta na hulandes, segun mi mi tin nada ku mi por añadí òf kontradusí, anto pa nos no haña ku tin podisé ta surgi ku dòkter Edison Reina a bisa A, anto ami a bisa B. Prensa, podisé ora di a parti pregunta si tin kualke parti ku tin mester di un splikashon na hulandes, e ora ei hasi e pregunta i mi por atendé esei. Esei si nos ta laga pa dòkter Reina. Ok, la nos no tira mas cosa, pasobra kon bai bin nos tin ki na un situashon hopi serio. No na Boneiru, danki Dios, ku e coronavirus ku nos ta yama e Covid 19, pero e ta un virus ku ta menasando nos mas i mas di diferente banda. Ya, i e impakto ku nos sa ku e virus ki lo tin den momento ku yega Boneiru, lo lo ta basta, mi ke bisa grandi, pero lo tin un impakto. Pues nos pa nos ta masha masha importante pa por posponé mas largu posibel ku e virus aki ta drenta Boneiru. Bisando esaki, un bo ta haña ku un dado momento na e instituto di RIVM a designá Hulanda Europeo komo un pais kaminda ku tin transmishon di e virus di corona aki, e covid 19. Ora ku un pais bin riba e lista kaminda ku tin transmishon, esei ta nifiká e ora ei ku e WHO, e Instituto Mundial di di Salubridat, World Health Organization, ta desiñá e ora ei esakinan komo paisnan di riesgo òf áreanan di riesgo, si un pais hopi grandi. Anto esei outomátikamente ta nifiká ku un dado momento ta surgi e ku mester konsiderá ku mester bai restringí pasaheronan di un área asina pa bini Boneiru i esei ta un un desishon ku ku gezaghebber di Boneiru huntu ku e tim di maneho a tuma pa ku Europa ku mi ta kere ku ta un desishon kompletamente ku bo por hustifiké. Awor, mi ta komprendé tambe ku den e promé dianan a opta pa laga e pasaheronan ku ta biba riba Boneiru bini bèk i tambe tabata tin dor di un proseso asina ki manera ku Zahab a bisa awor ei ta e ministro tin ku imponé e medida ei. Dus den sierto sentido lokual ku Zahab na nòmber di Entidat Públiko Boneiru ta hasi ta petishon, pero ta e minister di INW te ta disidí. Natural e tin su ekspertonan ku ta konseh'é. Anto den e proseso pa e e desishon di e ministro ei sali, bo a haña ku KLM teniendo ku e desishon ta na kaminda a Informá e pasaheronan ku no ta biba den Karibe pa no bini, pero tubi ku a mira efe punto di bista ku hey no tin un restrikshon ainda a laga e pasaheronan bini. Esei ta nifiká ku ayera anochi a drenta mas o menos 40 pasahero di KLM i 129 di TUI. Anto tur e pasaheronan aki i tambe e crewnan ku a keda Boneiru tur a wòrdu di screen. E screening ei ta tuma lugá base di un protokòl ku Departamento di Salú Públiko di Entidat di Boneiru a traha huntu ku ekspertonan di RIVM na Hulanda i tambe nos ekspertonan lokal i regional. Mi a haña un pregunta pa ku dikon e dòkter ku e zùsternan ku a bai aeropuerto pa hasi e screening aki dikon nan no a usa ningun protekshon. Esei ta masha fásil. Esei no tabata nesesario. I nos a palabrá den e kolumna blanku, den e witte kolòm aki na Boneiru i tambe e tim di maneho di bou di guia di gezaghebber ku nos no ta bai tuma medidanan simbóliko. Ta tuma medidanan kaminda ku ekspertonan ta bisa ku ta hustifiká pa tuma nan, pero no ta tuma medida ku no tin sentido. Awor mi sa ora bo wak riba social media, televishon, potretnan di otro parti mundu, bo ta mira yen funshonarionan ku protekshonnan di tur tipo, pero e momento ku a base di nos protokolonan i instrukshonnan nos personalnan di den kuido mester tuma protekshon, nan ta haña e protekshonnan. Pero si no mester, no ta bai hasi un akshon simbóliko. Esei ta unu. E di dos ta ku maske ku e pasaheronan aki a bini for di un pais kaminda tin transmishon, nan no ta malu. I si bo no ta malu ku e vírus di korona aki, bo no por pega otro hende. Ya. Si un hende bira malu durante di buelo, mesora e crew di e avion ei ta bai atendé ku e persona. Si den kaso ku biniendo Boneiru, nan lo a avisá di antemano ku nan ta biniendo ku un òf mas pashènt ku a bira malu. Den e kaso ku no ta tin ningun pashènt ku a bira malu. Esei ta unu. E di dos ta ku ora ku e pashèntnan ta bai pasa e screening, tambe ta evaluá nan pa wak si tal bes bo ta mira un pashènt ku su kurpa ta kibrá. Anto e virus aki ta kibra bo kurpa. Ke men di un ta kuestion ku bisa bo sa hende ta gaña òf ta skonde su malesa. Bo ta p'esei nos ta usa personal di den kuido, dòkter, enfermera ku tin e bista pa por wak. Anto e si ta tin tipo di pashènte ei lo a hala nan un banda, anto lo a atendé nan e ora ei no huntu ku e otro pashèntnan òf pasaheronan ku no ta mustra malu. Ta tin un pregunta tambe sobre ku si awe a screen i òf lain bin bèk di kiko tabata e resultado di e screening di ayera. E resultado di e screen di ayera ta ku no a topa ningun pasahero òf crew ku ta sospechoso pa un infekshon ku e virus di korona aki. Ningun. Esei no ta nifiká ku un pasahero tine ku tal bes el a tine kaba den su kurpa, el a pega kuné kaba, pero ku e e ta den e periodo ku den mundu médiko nos ta yama e periodo di inkubashon, inkubatsie. E ora e virus ta kuminsá multipliká den kurpa di persona, pero e persona no tin síntoma ainda. P'esei, tur dia di parti di Departamento di Salú Públiko, awe ku sosten di koleganan di Fundashon Mariadal, a yama tur e pasaheronan aki pa asina e chèk ku tur si tal bes di ayera pa awe Algo a cambia. Si un nan ta cuminsa sinti su cuerpo kibrá, pa asina ei bo por vigil'é den dianan bitero. Gezaghebber a splica riba e parti di e isola, las bisa di e isolacion social, segun mi a yam'é. Alif? Social distancing. Si, e social distancing. Pa mi bisa boso franco, esei ta un palabra nobo pa mi. Te cu recientemente mi no tabata conoce e concepto di social distancing. Alblief? Si, si, pa mi ta novo. Por ser esunnan cu, ya, entre tanto casi dies aña cu mi a stop di traha como dokter cas, dus por ser esunnan cu si ta den e ramo y mirando pashent pa nan si ta conoci. Hasta riba e parti di, tin un pregunta di kico ta isolacion, kico ta cuarentena. Mi ke bai puntra e e e funshonarionan di e Departamento di Salú Públiko si den un di e konferensha binidero si nan por para un ratu ketu i splika kua ta e definishonnan ku nos ta usa. Ya pasobra bo ta bo ta mira ku tin diferente definishon i interpretashon ta sirkulá riba kiko ta isolashon, kiko ta karentena. Ya. Un kos mi ke bisa ku nos tin un lei di, na hulandes e yama Wet Publieke Gezondheid, Lei di Salú Públiko. Anto den e lei ei tin hinká ku si nos ta konstatá ku un persona ta kreando menasa pa otronan pa ku plama, den kaso ku e vírus di corona aki, e covid diesnuebe aki, gezaghebber tin diferente instrumento den su man ku e por aktua kuné i duna, ya, nan tin ora un bestuursdwang òf un medida kaminda ku bo ta imponé riba un persona ku e tin ku bai den isolashon pa e no eksponé otro personanan den e komunidat aki ku e vírus. Eksperensia ta mustra ku mai kasi tur hende den e situashon aki ta komportá nan mes komo siudadanonan responsabel. Nan ta tene nan mes ta dje. Pero atrobe, si surgi ku ta konstatá ku no ta asina, e ora ei bo ta haña ku ta bai aktua un tiki mas estrikto. E por ta tambe a base di e team ku ta monitor e pashènt, papiando ku e pashènt. E por ta a base di medidanan ku nos gezaghebber por usa. Pues, i asta bo tin e opshon ku si ta un persona ku no ta biba Ta aki na Boneiru ku bo por bo por sak'é afó. Pues tur esaki ta dirigí pa nos protehá Boneiru, tene e vírus ki mas tantu posibel pafó di Boneiru. Anto ta yega un momentu ku e vírus aki ta bai yega Boneiru. I e ora ei nos tin ku hasi tur nos esfuerso, pero bo ta drenta un siguiente fase kaminda ku bo tin ku bai por moda di frena mas tantu posibel pa e virus ei no plama rápido. Un otro pregunta ku a surgi pues pa hendenan ku ta yegando awe ku KLM, Ta den oranan aki segun e avion ta baha of kaba kaba di baha, pues mi no tin informashon di e resultado di e screening. Si ta asina ku ayera di Departamento di Salú Públiko i un team di koleganan di Fundashon Mariadal a perkurá pa e screening na aeropuerto, awe bo tin un team di dòkternan di kas, Mi ta kere ku algun di nan personal tambe di nan ofisina huntu ku algun funshonario di ZVK ku a bini dilanti komo boluntario, nan ta atendiendo awe ku e screening di e pasaheronan ku a baha awe nochi i e team aki den dianan binidero ta bira e team tambe ku ta bai sigui vigilá e pasaheronan ku a baha awe. E team ku a screen nan esunnan ayera i ku a bel nan awe vigila, nan ta sigui ku e grupo ei. Un punto ku mi ta bai pidi e koleganan di e funshonarionan di salú públiko si den un di e konferensia di prensa na binidero nan por splika un tiki mas detayá di kon e protokòl di screening ta. Anto tambe tin un pregunta a drenta pa ku e hasimentu di e tèst. Tin e persepshon ku ta tuma tempu promé ku haña resultado di e tèst. Mi no tin e opinion, mi no ta di opinion ku esei no ta asina. Lokual ku ta pasa ta ku pa hasi e tèst e Pashènt mester kumpli ku tur e kriterionan. Pero si bo tin un hende ku ta kuminsá desaroyá sierto síntoma i e no ta kumpli ku tur e kriterionan manera ku RIVM a definí, e ora ei no ta tèst. Entonces e chèns ta grandi ku e persona ei tin un vírus pero no e vírus di covid diesnuebe aki. Esei ta unu. E di dos ta ku n'e momento ku nos tuma e swab, pasobra ta un swab e ta, e material ta bai pa ADC na Kòrsou. Si no sòru pa e material yega segun mi fo'i mi kabes promé ku djesnor di mainta, e material ta e resultado nos ta haña haña e mesun dia ei. Esaki ta un resultado di screening. Esaki ta nifiká ku si e sali positivo, esei no ta nifiká ku e persona aki tin covid diesnuebe. Den sierto sentido bo bisa e ta sali positivo pasobra e hende, e pashènt aki tin un virus di corona, pero tin mas ku sinkuenta famia di virus di corona. Bon, e kantidat ku ta hasi ku por hasi hende malu ta mas chikitu, p'esei e tèst di screening ku sali positivo no ta nifiká ku bo a topa un kaso di covid diesnuebe na Boneiru. No, e ora ei material ta bai ADC na Kòrsou ta manda material e ora ei pa e laboratorio di RIVM na Hulanda. Tur dia tin buelo di Kòrsou pa Hulanda. Pues e ora ei e mesun dia ei nan ta pone e material riba e avion pa e laboratorio di RIVM na Hulanda pa asina ei e ora ei E dia siguiente haña resultado. Esei ta wor aki ku e volumen di tèst ku mester hasi no ta bou. Natural si den e periodo binidero e volumen di tèst ku mester hasi sea ta pa ADC na Kòrsou òf na e laboratorionan na Hulanda, lo por ser ta tuma mas tempu. Pero na e momento aki e persepshon ku ta tuma largu pa haña un resultado e persepshon ei no ta no ta klòp. Por último, e último pregunta ku mi ke para ketu na dje un ratu ta ku laga mi wak si mi tin un mas pregunta ku a keda así. No, segun mi a kontestá tur e preguntanan. Danki, Dòkter Frans. Awor mi kier a duna oportunidat pa prensa hasi pregunta. Nos tin dies pa ocho, nos kier a rond af pa di mas tardá ocho or. Dus na ken mi por laga e promé pregunta? Ron, had un vraag? Un momento. Djis un potrèt. Ron, stel je vraag. Ik heb eigenlijk twee vragen, één voor de gezaghebber en één voor dokter Frans. Ik zal met dokter Frans beginnen. Ik heb begrepen dat die testkits nogal schaars zijn, zeker in gebieden waar, het, waar de uitbraak dus daadwerkelijk een feit is. Hoeveel van die testkits hebben we hier op Bonaire als er hier ja, nodig zijn? We hebben geen testkits op Bonaire. Alle bepalingen vinden plaats in het laboratorium van ADC op Curaçao. Er zijn op dit moment commerciële testkits beschikbaar, maar op dit moment wordt onderzocht wat de betrouwbaarheid is van die testkits voor dit coronavirus COVID-19. Dus misschien dat in de komende tijd er een advies gaat komen vanuit RIVM dat testkits van merk A en B gevoelig genoeg zijn om zeg maar aan te schaffen. Maar zolang daar geen duidelijkheid over is, gaan wij hier geen testkits aanschaffen. En gaat materiaal van een swab gaat naar het laboratorium van ADC op Curaçao. Dat is een screeningstest. En als die bepaling van zo'n screeningstest positief is, dan gaat het naar het laboratorium van RIVM in Europees Nederland en dan krijg je eigenlijk de confirmatie, de bevestiging. Maar wat is dan het verschil met Nederland? Want daar werken ze dus wel met testkits en die geven ook niet direct een uitslag. Die moeten ook dan weer ergens heen gestuurd worden in Nederland voordat het resultaat terugkomt. Ik heb geen flauw idee, Ron, waar je het over hebt. Oké. Dan even ook een verzoek aan de sprekers of ze de vragen compleet maar kort kunnen maken, zodat iedereen hun vragen kunnen stellen. Maar er worden moeilijke vragen gesteld. Ja, ik weet dat er moeilijke vragen worden gesteld. Oké. Ik wil even de kans geven aan andere mensen die vragen hebben voor specifiek dokter Frans. Tin mas pregunta spesífikamente pa dokter Frans? Aymet? Dokter Frans, kiko e situashon ta ku dòkternan di kas? Nos nan ta reuní ku nan, nan ta risibiendo pashènt, anto huisartsenpost el a wòrdu será. Pasobra mi a komprondé ku e emergensia di Mariadal si ta habrí, pero mi sa kon e situashon ku huisartsenpost ta òf ku ta pafó nan ta risibí hende. E promé berdin pa ku e dòkter kas ta. Wak, nos tabata te awor aki den e E fase i mi ta kere ku tal bes ta bon pa un e bianan aki ku e funshonarionan di salú públiko ta kinanan pa nan por splika tur e e kontaktonan, informashon ku nan ta duna na e dòkter di kasnan. Entretantu awe e dòkter di kasnan a mobilisá Pa bin duna un aporte manera mi a kaba splika pa ku e screening, pasobra ta un grupo di dòkter di kas nan ta hasi screening wak na aeropuerto. Den e periodo benidero aki ta bay bin algun enkuentro òf diferente enkuentronan ku e dòkter di kasnan pa bay pa kuminsá prepará pa e siguiente fase. Anto esei ta e fase ku nos ke posponé mas largu posibel, pero ku e momento ku e virus di covid diesnuebe aki yega Boneiru, bo ta bai drenta den un otro fase kaminda ku bo promé frontera pa manehá esaki ta e dòkter kasa. Pa ku e pregunta di e huisartsenpost, einanan mi ta kere ku ta tin un misunderstanding chikitu i el a keda solushoná rápidamente i e pashèntnan ku a akudí na e huisartsenpost por a haña nan drenta i haña nan kuido i nan atenshon komo debe ser. Ludo heeft een vraag. Tin un pregunta pa Dòkter Frans? Ah, no, sorry. No, zijn er vragen? Tin mas pregunta pa spesífikamente Dòkter Frans? Si, Giovanni di Nos TV. Dòkter Frans, awe mi mi a kombersá ku dos trahadó di hospital, Sí. Fundashon Maria Dal, i nan a ekspresá ku nan ta hopi preokupá pa ku nan propio salú. Sí. Dòkter Frans por splika dikon esaki? Wak, Lokual ku mi por hasi ta, mi ta kere ku si bo no lubidá e pregunta aki, laga nos bin kuné bèk den un konferensia di prensa kaminda ku por duna mas informashon di kon nos ta bai kana kuné. Wak, na promé lugá e vírus di aki no a yega Boneiru ainda. Ya, mi ta komprendé e preokupashon, pero nos ta preparando pa kon unu ta bai informá e trahadónan. Nos ta a buska sierto modulonan di e-learning ku ta spesial traha pa trahadónan den kuido pa ku e E virus di covid aki ku den e periodo binidero nos ta pone disponibel pa tur e trahadónan, pero mi ta proponé laga nos bin bèk un biaha den konferensia di prensa i nos por papia mas amplio riba dje, pasobra tin mas puntonan ku mi ta kere ku ta bal la pena pa nos splika ku ora ku nos yega asina leu ku bo tin kaso di pashèntnan di covid diesnuebe ku ta bira asina malu ku nan mester bini hospital. Kon nos bai anda ku esei? Mi ta kere ta bal la pena pa den periodo binidero nos duna un konferensia di prensa i nos splika e parti ei tambe. Riba e señor Giovanni tòg kòrtiku mesora kuantu pashènt a wòrdu di tèst kaba? Pasobra ta bisa ku nos no tene, nos no tene, pero tin hende wòrdu di tèst? Sí, tin pashèntnan a ku ta kumpli ku e kriterionan pa ta sospechoso ku a haña e tèst. Pero tur e tèstnan aki a sali te awor aki negativo. Di un sifra kuantu? Dies, ocho? Pa e parti aki ta un área di Departamento di Salú Públiko, ya. E ta pasobra ta nan tin ku manehá esei. Pues mi ta kere nos por bai wak e ora ei esei pasobra ami no sa e sifrasnan di e kantidatnan di tèst ku ta hasi. Úniko kos ku mi sa ta ku te awor aki nos no a topa di tur e tèstnan ku a hasi ningun kaso ku ta e pashènt ta tin e vírus di covid diesnuebe. Ludo, bo tin un pregunta pa Dòkter Frans òf pa gezaghebber? Oké. Oké, nos ta pasa e mikrofono i ora di telefono pa gezaghebber. Ora mi, oké, bon. Mi por bai kas no. Ludo, e promé pregunta, manera nan kabi pasa e mikrofono. Sí, oké. Gezaghebber a bisa ku tin un KLM ta biniendo ku dieskuater, 11 habitante di Boneiru, registrá na Boneiru. Anto despues di aki lo no tin posibilidat. Mi a kere ku Gezaghebber a bisa djabièrnè anochi ku lo lo repatriá tur hende ku keda tras, ma esei no ta e kaso, e tòg? No. Si lo, si mi ta kòrda kin kuma eksaktamente lo mi a bisa Ludo, pero esei no ta e kaso. E motibu ku nos ta sera e espasio aéreo ta pa evitá ku hende ta sali for un pais ku tin risiko i trese e vírus Boneiru. Pues, den sentido di ku nos ta bin ku hende lo ta kontra di loke e desishon ku nos a pidi pa wòrdu tumá. Un pregunta kòrtiku, Representante por a ripití e di dos petishon ku ta bai awor ku a bai awor ku ta pa Hulanda? E sobrá paisnan ku lo bai pidi pa sera e área di No, nos ta basa nos petishon naturalmente riba e avionnan ku por yega Boneiru. Dus, por ehèmpel pa Hulanda nos ta bas'é riba e e avionnan ku ta yega for di Europa, pero Hulanda mes a pone otro paisnan manera China, esnan no cosa nos a pidi, pero tambe ta bon bini cuminsa nunca cu un avion por yega akinan, pero loke nos ta basa nos mes tambe esun di Merca, Canada, Colombia y Santo Domingo. Di seite paisnan cu tin vuelo directo pa Boneiru y den cuadro ey nos a pidi e cierre tambe pa e avionnan di e paisnan yega akinan. Tin mas pregunta pa Gezaghebber? Bubuy tin un pregunta? Sí, e parti di struktura, manera di kos ki ta funshoná. Gezaghebber papia di dos, tres. Dòkter Frans ta papia ku salubridat públiko no tei. Kon henter esun ta keda den otro? No, mi por splika. Sí, nos tin e nivo di koordinashon unu. Prensa por rekòrda ku den kuminsamentu diputado ta tei. Departamento di Salubridat Públiko i nan ta kuminsá na informá, anto einan nos ta yama e fase un tiki di fase friu nan ta bisa ku ta mas informá i duna informashon tokante di e e loke lo por pasa. Ora nos yega e koordinashon dos e ta bai un stap mas altu, einan nan gezaghebber ku e tim di maneho insular ta tuma over i e ta kuminsá funshoná den un sistema ku di emergensia ku hopi bia ta wòrdu usá tambe den kalamidat. Pero esei no ta un kaso ainda pasobra nos ta simplemente prepará riba loke lo bai pasa. Nos no tin un kalamidat? No, ainda no, pasobra nos no tin ni un kaso i òf sospecho di coronavirus na Boneiru. Pero nos tin ku prepará si. No mi ke kompar'é bo bui ku, por ehèmpel, si tin un orkan ta biniendo aki nan i e orkan nos tin 100% sigur ku e lo pasa riba e isla aki, e ta un kategoria sinku. Anto tanten ke no yega bo tin ku prepará p'e si. Anto den e sintido ei mi ta kompar'é ku nos a skala òp awor aki i sendo nivel koordinashon tres, kual ta unu boven eilandelijk, kisai ke men ku nos tin ku funshoná mas ku ministerionan na Hulanda, nos ta pone Representante di Reino y tambe nos ta funciona den un nivel cu tin cierto decisionnan por wordo tuma mesora of via di ministerio of via di representante di Reino. Anto eynan nos ta awor aki y ya, tanten cu cu e orkaan no yega ainda nos ta sigui prepara y evita cu por ta na final bo bira bai cu nunca no yega aki nan. Nos ta prepara asina bon cu e virus ai no yega, pero esai ta di spera y mira kico tempo lo trece pa nos. Lo maximo nos lo haci si di nos parti p'esei. Dos, dos pregunta so. E prome pregunta, Gezag ta papia di un peticion atrobe pa por cera sigur Merca. Merca tin 3010 caso. E ta keda abri nos ta wardando Hulanda pa contesta nos. Con ta bay atende ki hende na e ora nan bafia avion na Boneiru? Ki tipo di screening tin pa nan? Laga mi splica esaki. Bo tin cu compara. Merca ta ainda no ta un pais a base di e criterionan di RIVM no ta un pais di riesgo. Si bo compara 3000 cuanto Jaime? 3010 persona riba un cantidad di habitante di 320 miyon compara cu cuanto Hulanda tin? 800 riba. Hulanda tin mil y pico. Mil y pico riba 17 miyon. Bo ta mira e bon por kompar'é. Pues den sentido ei ta esei tambe ta parti di e motibu ku e ministerio tambe ta realisá ku nan tin tempu ainda pa atendé ku e petishon ku nos a duna nan i muy probabel e. E ministerio lo beschikking ei nos van mañan, kaminda nos lo por evitá òf dependé si nan aprob'é tambe, pasobra esei ta na nan, pa evitá ku e vuelonan di e paisnan ku mi menshoná ta yega Boneiru. Kon ta atendé ku nan si nan bini tòg te ku e fecha ei, pa ta manera mi a bisa awor ei, ku nos lo trata nan ku mesun protokòl ku nos a menshoná ku esunnan ku ta bin for di Europa òf Hulanda. Mi ultimo pregunta, Mi ta mira ku nos ta dependé hopi di Hulanda, nos tin ku keda warda riba loke minister bisa ayanan. Nos ta den un situashon di krisis. Anto den un wòlpè segun mi tin un artíkulo 179 ku por duna gezaghebber outoridat pa tuma sierto desishon. Dikon e minister mes no ta bin ku ministerio beskikking kaminda ta duna abo outoridat pa tuma desishon mesora si mester keda warda den nan? Bon pregunta, Aymet. Esei tambe a wòrdu proponé awe na mi di parti di ora mi tabata den kombersashon ku nos miembronan di Konseho Insular i ta un petishon ku mañana lo mi wak tambe ku nos por atendé kuné den nos reunion di maneho di ekipo di maneho insular. Si ta algu ku ta viable, ku ta Uitvoerbaar manera ta bisa tambe y tur cos cu nos lo por haci na proteha nos salubridat publico lo nos propone y wak si nos por hacié. Ta bo ta gezaghebber, bo ta mira ki ta pasa. Ta bo cu papia miho pa nos tur. Mi ta gezaghebber pero naturalmente tin mantene reglanan tambe y gustosamente lo mi sigui hacié tambe pa proteha nos salubridat publico. Robert? Twee vragen. U zei dat de KLM door een misverstand vanmiddag toch passagiers aan boord had. Ja. Hoe heeft dat misverstand kunnen ontstaan? Goeie vraag. Ik vind het wel kwalijk om een woord te nemen, gebruik ik daarvoor. Er waren duidelijke afspraken gemaakt en dan nog waren er 11 mensen aan boord. En ja, ik heb ook, wij hebben ook heel streng met KLM hierover gesproken, want het waren tegen de afspraken in. Maar ja, goed, toen we dat wisten waren de mensen al vertrokken en er kan niks anders aan doen. Maar we doen ons best om de personen dan zodanig te screenen als ze hier landen en ook de conform de protocollen van RIVM te behandelen. Inmiddels hebben twee horecazaken laten weten via hun eigen kanalen dat ze gaan sluiten, ondanks dat er hier geen coronavirus aanwezig is. Wat vindt u van die maatregel? Ik neem aan dat ze sluiten omdat de klandizie minder is. Ik weet niet, wat is Nee, het? corona is de aanleiding. Dus Terwijl er niet geen corona is. Maar goed, Ja. dit is weer iets... ja, ik kan me voorstellen. Want we hebben de afgelopen dagen natuurlijk... Ik denk dat het resultaat van het sluiten van de luchtruim van Europa de toestroom van toeristen hier zal beperken. En dat zal consequenties hebben voor horecazaken hier op het eiland. En dat is niet alleen hier op het eiland, we zien het in de naburige eilanden, zelfs in Nederland zien we dat ook en Europa en de rest van de wereld. En ja, het is iets onvermijdelijk en ja, het is helaas spijtig. Nogmaals, de resultaten, de impact hiervan, die gaan we morgen ook bespreken in het bestuurscollege, om dat zo zacht mogelijk voor de economie van Bonaire en niet alleen economie, maar ook sociaal, economisch, et cetera, et cetera, te laten landen. En hopen dat dit snel voorbij gaat, dat het weer een normaal bestaan en leven kunnen leiden hier. Laatste vraag aan Ron Gijzen. Ja, eigenlijk even terugkomen op de eerste vraag van Arnett, de screening van Amerikaanse toeristen. Kunt u ook in het Nederlands nog even zeggen wat u daarover heeft gezegd? Is die screening anders, minder of helemaal niet, omdat de verhouding aantal besmettingen op de bevolking veel minder is? Ja, even goed nadenken. De VS is op dit moment geen risicoland als vergelijkbaar met Nederland. En daardoor is conform de criteria van RIVM ook, omdat de VS dat niet aan voldoen als een risicoland, zijn de redenen en om de luchtruim te sluiten niet eminent als dat was voor Europa. Maar wij willen dat wel, dus dat zijn ze nu aan het onderzoeken in hoeverre dat mogelijk is om toch te doen. Natuurlijk is nogmaals hun criteria's. Wij hebben wel aangegeven dat wij die grenzen, die luchtruim gesloten willen hebben. En we hopen dat ze ook daarop ingaan, maar het is aan hun. En de screening van binnenkomende Amerikanen is gelijk aan die van die uit Nederland? Als die tijdig uitgevoerd konden worden, zou dat ook hetzelfde gebeuren. Het kan kloppen dat er vandaag toeristen zijn binnengekomen die niet gescreend zijn. Vandaag zijn de toeristen niet gescreend, want toen die vluchten binnenkwamen, zaten we hier met de EBT nog, met de eilandenbeleidsteam te overleggen hoe we dat zouden aanpakken. En dokter Frans heeft net uitgelegd hoe dat vandaag heeft uitgepakt met de nieuwe screeners. Graag gedaan. Si, no, simplemente mi ke sera i pidiendo tur hende un bia mas pa mantené kalmo. Nos ta den un situashon ku nos komo gobièrnu di Boneiru, gezaghebber ku su tim di di maneho di insular ta trahando haciendo lo máximo pa garantisa ku nos tur por tin un salubridat públiko safe riba nos isla. Un bia mas, laga nos hasi nos trabou trankil, kaminda nos por konsentrá asina i evitá ku esaki lo bira un situashon ku nos tur lo lamentá. In het Nederlands wil ik het graag iedereen het hoofd koel willen vragen om de hoofd koel te houden. Laat ons ons werk, geef ons de ruimte om ons werk te doen, zodat we ook kunnen blijven focussen om de publieke gezondheid te kunnen garanderen voor een ieder hier op dit eiland. Dat wil ik zeggen. Dank u voor de presentie. Bueno, danki. Esei tabata e rueda di prensa di tantu gezaghebber di Boneiru i tambe kompañá pa dòkter Giovanni Frans. Nos ta spera ku boso a haña atrobe hopi informashon.